Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tak ah nangma biakkhawmna program ka siamte haw a tak tak in lei musak a, lei chansak ta. La min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Naupang neucha cha patte leh pitingte haw kipat in nangma thu ka ngaithau a, nangma late ka ngaithau a. Tu'hin nangma thu thiangtho hung sim ding, hung gen dingin ka kisingsau a. La thu la la ka ngaithâk tâkteu leh ka sakkhawm tâkteu leh ka ngaithâk zom zelteu ding haw kipat ah hin nangma'n ka mimal chiat ua ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi dingin la holimpina ka hung don kit bawk uh ahi. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gendawk ngaitha mipite haw chun la thutak chu hi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in, ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nang in la thu in ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Hebrai bung 10-na, châng 25 hung sim ing ka. Hebrai bung 10-na, châng 25. Mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in kitilhattua chiat hitiu. Ni chu a nai tai ti le het ua leh kitilhat tau in. Eite Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pathian ni masa ah nitâk ah i gen gual in, bang ziak ah biakin kai ding i hiu em ti hi gen zom hitin. A masa i gen tâksa gual ah khan, eihaw lawi biakin kai dan hi ka ngaitua a. Chuleh i Pathian biak danteu haw hi i ngaitua det det ahileh, Hindute haw, Muslimte haw biakna dan sâng in chu i be pua zaw ti thei dingin ka geldok ahi. Hindute haw, Muslimte haw khun a Pathian biak dan uh khu Pathian ah a gel ziak tak ua a biak uh ahi. Ei uh Khristian kitite haw, a diak ei mite haw ti ti ve, midang le gen dai tiu. Ei mite haw'n Pathian i biak dan uh hi bang ziak ah i biak uh hem i ti leh, a Pathian hina kha bia hilo in, malsawmna donna ding ziak, damtheina ding ziak, ahiloleh lawtinna ding ziak, bang bang hem ziakin i bia uh a bang a, da um ma ma zing ka sa hi. Muslimte haw bang khu a pauchap lai tak uh khu meithal in va kâp di hilen le jam pua'n au. A kun u, a bilteu hung khoi u, a kun u, min bangchang va gen le limsak kei lo. A bawl ding dawl tak uh kha a bawl u. Hindute haw le hi thim tho ahiu zia gual chu. A bawl ding dan tak uh, a Pathian uh kha a Pathian uh ahina tak in a bia ua. Ei uh pi hi Pathian hing biate pi hi bang ziak a diam? I ut leh bia, i ut lo leh be lo ziang, i ut leh kikhawm, i ut lo leh kikhawm lo ziang gual in i um u, ngaitua kham ting ka sa ma ma zing ahi. Ziak ah chun i biakin kaina ding ziakte haw le masa khan le point bangzat hem i gen ta. Tun tâk in le pali panga haw chamcha chan genkhawm le hin uh ka nuam a. A ziak chu i Bible in ni a nai tai, rapture a nai tai ti le het ua leh kitilhat zaw diak un ei ti ahi ziakin, rapture a nai tai ti chu la gen ngailo in i he chiat tau a, i mu chiat tau a. Khawvel ah thil mak, thil huaisia, tuaksiat, kituak kitite haw hi a kigen veng vung a. Ziate lak ah chun tu ah Noney lam ah thil tung pen hi gen kham ting in a um a. India gam sung a ding bang ah chu a huaisia pen ahi di aw ti dingin a um ahi. Mi pasagi to landslide limchip ziak ah thi ahiloleh thil dang vel ah thi um leh le mak kisa, huaisia kisa, kidona kithatuana ziak ahileh thu chuam maw, natural disaster a tiu sapte'n, zia haw a thi chu 10 tiang a tun bang leh chu thupi kisa ma ma zing ahi chu. Ahinla tu chung ah Noney lam ah thil tung chu bang a ti a leh, mi 80 val thi. Mi 10 val tuni chan ah mudaw um lo. A mudaw sunsunteu chule a luchang bep a mu uh, a keng bep a mu uh ti haw um a chu. Bang ziak a nimchipna pi chu bomb puak le hi sam law taksa haw a hal hal a um ziang ahi diam? Tuni dutyte haw le maw khop tau hile le, a local mite mi pali vel mu nailo um intin uh. Local mite kiphin. Mun dang ah la thotdawteu haw, la puang mangteu haw chule keihaw khat chule hi ta'ng ka ve, a ti ua, a umna laite chu hawldawsak ham ham gua ma. Ut leh da thu le umlo. Chuleh tu hawl nâk lai lai ding chu kimu leh le namse ta di maw, la ti ve. Haksa ma ma zing di. Ka ti chu zia lam chu ka gen nuam ahi puai le, thil tungte haw kibat ah chu hun nunung ahi ti chu i hechian ma mau ahi. Ziaziak ah chun kitilhat thak thak hitiu, biakin kai a poimaw dante he thak thak hitiu, kai tam sêm hitiu, kai mun sêm hitiu, ti chu i doi i tup pen ahi. Tuni tak ah hin a masapen dingin bang ziak ah biakin kai ding hiu em tina ah, a masapen ding ah chun hetpitu sûmpi nasatakte um kîmvêl ah um i hi ziak un biakin i kai tam ding uh ahi. Hebrai bung 12na châng 1na i sim ahileh ei gen piak ahi chu. Chutichun hetpitu sûmpi nasatak ah um kîmvêl i hiu ti kihia'n, ei sunop phak leh i chung ua bek gitlonate paithai tiu in, i mau ah kitaisiakna lampi ah hin thuakhat tak in, thuakhat tak in tai hitiu, a ti hi. Biakin kai i ti haw chule thuakhat tak ah pan la lote, a lunglut thanopna neilote â ding chun a haksa sek ahi maw. A bang chu hileh hetpitu sûmpi nasatakte um kîmvêl ah um i hiu ti kihia'n ei ti. Zia tak ah hetpitu sûmpi nasatak a ti hi kuate ahiloleh bang ahi dem i ti ahileh, zia hetpitute hi vansawlchâkte haw leh gingtu thitate thagau hi ngei dingin ginchâk a la hi ahi. Zia thu hi gen tak leh mi khenkhatte haw chun a he buai sek ua, ei un chu i het buai lo ding uh ahi. I het buai lo him him guat ding uh ahi. Mithi khua, gawtmun, kumtuang meidil hi nailo, gawtmun, tu a piangthak lo a thite gawtna mun ah chun khawhetna a nei nalai ui ti i he. Piangthak thitate haw thagau chule taksa thagau chang nailo ahi ziak un, zia thagau chule kingâkkhawmna mun, ahiloleh Abraham âng sung le a kiti, ahiloleh paradise le a kiti, sapau chun paradise ei un i ti sek ua. Zia mun ah chun a um uh ahi. Ziate chun le khawhetna a nei nalai uh ahi ti i Bible in ei gen ahi. Chanchinpha Luka na ziak bung 16na khu i sim ahileh i Lalpa Jesu Khrista'n tekhin thu a la gen a. Mihausapa tawh Lazar chanchin a gen a. Piangthak lo mihausapa chu a thi ta, gawtmun in a um a, haksa a sa ma ma ziang a, himaleh khawhetna a nei nalai ahi ti kha Lazar le a va khe thei a, Abraham le a va khe thei a, in lam a suapite haw kha leh a geldok pha thei nalai ahi kha. A vei ma ma ziang ahi kha. Ahileh paradise ah kingâkkhawmna mun ah umte haw chun le khawhetna nei nalai ui ti theina chu bang hem ti leh, Abraham in a dawnhuna ah chun, Ka chapa, nang in zia lai khan nuam tak in la um a, Lazar in ahile genthei tak in a la um a, tu'hin nuamsa ahi, ti'n khawhetna a nei gel nalai ui ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia chu i gen tak leh, a hekhialte chun, zia gual ah chu thi nung ah paradise tiang tiang ah le, lei lam ah thil umte haw geldawna nei thei nâk lai a, kipâkna, dana, haksatna, lungngaina, ngaituana chuam chuamte haw um theina lai ding ahileh, bang Khristian hi chule a phatchuamna um em? Ti khop hial in a he buai uh ahi. Zia chu ei un i het buai lo kei ding uh ahi. Mi khenkhatte'n zia tiang ah chu ngaituana nei ahi. Mi a gen le kihet um ahi. Ziak ah chun ei u chu zia gual ah chu i um lo ding uh ahi. I het buai lo kei ding uh doi um zing, doi um ahi ziakin a hung gen be nalai ing ka tin. Zia kingâkkhawmna mun ah chun piangthakte haw ka tina ahi ma. Kingâkkhawmna mun ah um piangthakte haw thagau chu a pauchapnau chu bang hi em i ti leh, thisan phuba, ka thisan phuba uh, mithiangthote phuba bangtik leh la ding la hem ti chu a pauchapnau ahi, a ti chu la i Bible in ma. Zia gual chu ahileh ngaituana a nei ma ma zing nalai u, hepitute lak ah chun a pang ui ti chu a kichian thei ahi. Dan ah ka gen tâksa gual ah khan, amau chun a pauchapnau chun zia phuba chu la mai ta'n, martar thi tate thagau pauchapna chun maw, amau thokna phuba chu la dingin Pa kiang ah chun a don nalai uh hi ti i mu thei ahi chu. Zia chu ahileh chu khawhetna a nei ma ma nalai uh ahi ti, tina ahi. Hi kha chun i het buai lo ding uh doi um ma ma zing chu zia hi ahi. Tu'hin piangthak tate, a thi tate, Paradis ahiloleh Abraham âng sung ahiloleh kingâkkhawmna mun i tina mun ah umte haw chu, amau hinle thokit taksa a van ahi nai pua a. Tuni gingtu piangthakte haw hile thokit taksa nei nailote i hiu a. Rapture nikhua tak leh, rapture i ti tak leh sûm lak ah i Lalpa Jesu a hung kit ah, pengkul git nunung chu a hung git tak leh, a thi tate haw zosia leh Paradis ah kipat chun lei mun ah kipat in thagau taksa hung chang intin uh, siam danglam in um intin uh. Ei uh hing a dam ah um nalaite haw le thagau taksa nei ah sâng danglam in um hitin uh. Ziaphat tak chuleh khawvel lungngaina khêl lam ah khin ti le la ni sa chu kha lam a le, zia chu chang tai tin uh. Zia khawvel hetpitute lak hin pang ta puai tin, a genthei a haksate haw, ngaikhawkna, haksatna, lunggel noplonate haw chu um talo dingin, van taksa thagau, lopina taksa thagau ah chun thuam ah um ding i hiu a. Thagau taksa chun thuam ah um hitin uh, van khawpi ah chun um ding i hi tau ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A vêl in hung gen ing ka, i het buai diu ka lau ziakin. Tuni'n a piangthak ta, a thi tate thagau chu hetpitu sûmpi nasa takte lak ah chun a pang uh ahi. Khawhetna nei nalai ahi ziak un, tuni a hing a dam nalaite haw hile thagau taksa i chang nai pua, piangthak a thi tasate haw chule thagau taksa a thuam ahi nailo ziak un, zia hetpitu sûmpi nasa takte lak ah chun a pang uh ahi. Rapture nikhua phat tak leh amau le tuni hing leh dam ah um nalai piangthak chate haw zosia chule thagau taksa a thuam ah um hitin uh. Zia Paradis ahiloleh Abraham âng sung i ti ah chu hi talo in, van khawpi chang ding i hi tau a. Zia khawvel hetpitute lak ah chun um talo ding, pang talo ding, zia chu hi talo ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n gingtu Khristian piangthak diktakte, a thi tate thagau haw chun i bawlphat, i bawlsiat a he a. Zia i bawlsiat khâk ding chu maw, ei thangsiau ti chu ei phal lo uh ahi. Zia chu ei tutâng thei hileu ei tutâng nuam tun tun ding ahiu ti nai chu. Biakin i kai nop lonate haw zosia chule kai teu, kai teu tin a ging ah ei gen thei leu leh ei gen nuam ding ahiu. Ei sawl thei, ei zepdok thei leu leh ei zepdok ut hial ding un taksan um ahi. Bangtidan ah zia gual chu um thei di maw i ti ahileh, Korinth thot nina hung sim ing ke e. Korinth thot nina bung 11, châng 2na hi i sim ahileh hitin a kizik a. Korinth thot nina bung 11na châng 2na chun, Pathian thangsiatna'n ei ve ka hun thangsiat, Khrista kiang ah nungâk thiangtho gual ah ka piakdaw theina dingin pawsal khat ka hun hual piak la hiu. Ka doi pen chu, Pathian thangsiatna'n ei ve ka hun thangsiat a ti hi ahi. Tuni'n gingtu a thi tasate thagau haw chun Pathian thagau, Pathian thangsiatna'n maw, Pathian thangsiatna'n ahi ei thangsiat a chu ti chu, ei pau ah hin Hitichun a kizik ziang a, Pathian thangsiatna'n ti'n a kizik ziang a. Sapau ah khun en leu chin a kichian zaw sêm a. A pha lam ah thangsiatna, thil phalo bawl ding hilo ah, thil phalo i bawl ding kha ei thangsia ti chu bawl lo ding ei doi, a pha bawl tei tei ding ah ei doisakna a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun hetpitu sûmpi nasa takte um kîmvêl ah um, la'n lei sa sek ua, sûn leh jan in angelte'n ei ching ui Lalpa, ti la'n i sa sek ua, i neu lai la bep ding ahi pua, khawvel i dam sung la ding ahi zia kha. Sûn leh jan ah ei hetpitu, ei ching zing vansawlchâkte, sûn leh jan ah ei hetpitu Thagau Thiangtho ti chu taksa ah thita piangthak thagaute haw leh um nalai ahi ziak un, biakin i kai ding uh ahi. I kailo tak ua leh amau'n Pathian lungsiatna, Pathian thangsiatna'n ei thangsia ahiu. Ka chun hetpitu sûmpi nasa takte um kîmvêl ah um i hi ziak un, biakin i kai tam ding, i kai zing ding uh ahi, i ti nuam ahi. A panina ding ah chun, Lalpa ding ah bul a khawmtu i hi theina ding un, biakin i kai tam ding uh ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak khu i sim ahileh bung 9na khun bangtin a kizik em i ti ahileh, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 9na khun châng 36 ah kipat ah khun 38 tiang khu i sim ahileh, hitin a kizik a: Mipite chu a mu phatin, a ching ding umlo belam gual ah genthei leh chavai ah um chu a mu in a lainat ma ma a. Tichun a nungzuite kiang ah chun, Bu lâk khawm ding a tam ten ngal in, himaleh a sêm dingte a tawm ui. Ziaziakchun lo neipa Lalpa kiang in a bu la khawm dingte hun sawl dingin don un, a ti, a ti. Biakin ah Lalpa min ah i kipawlkhawm ah, i dot khawm ah, i pankhawmna ah chun Lalpa â dingin bu la khawmtu in i pang uh ahi. Lalpa â ding ah bu tampi tak la khawmtu i hi theina dingin biakin i kai tam ding ahi, tina ahi. I Bible chun, bu lâk khawm ding, Lalpa bu lâk khawm ding a tam in a sêmte a tawm ui, a la ti. Zia la khawmtu hi theina ding ah, kipatna ding ah a masa pen chu biakin kai hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia a sêm gim i ti diam ah, zia a sêmtute haw zosia chun a sep gim man uh mu ding ahiu ti i Bible in le ei gen ah, ei un le i heu ahi. Chuleh, kumtuang kipâkman, kumtuang kipâkman, ahiloleh kumtuang hinna ga la khawmtu hi ding i hiu ahi ti leh i kihetmil lo ding uh ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 4na, châng 34 a kipat ah 38 bang kha la sim leu chin pha tak in ei genpiak ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 4 châng 34 a pat in 38, sau thim leh le vak sim ing ka, kichianna dingin. Jesu'n a kiang un, Ei sawlpa doi gual bawl leh a nasep zaw hi ka an ahi. Nanghaw'n bu lâkna ding thali a umna lai hi la tiu hilo a hem? Ngai un, ka hil la hiu. Dâk unla, lote hi en vêl ma tiam un. Tu ziang hinle lâk dingin a min kuai zo ahi tai. Bu âtte chun a sep man uh a mu zo tau in, zia ban ah chun kumkhawtuang hinna ga chu la khawmna lai ding ahiu. A tute leh a la khawmte a kipâk chiat theina ding un, mi pakhat in a tu in midang in a ât sek hi ti hi zia thu hin a dik ahi. La tu lo uh le la sep gim lonau ah bu va ât dingin ka hun sawl la hiu. Midang in la sep gimnau ah lût ding la hiu, a ti, a ti chu. Châng 36na hi ka doi diak chu, bu âtte chun a sep man uh a mu zo tau in, zia ban ah chun kumkhawtuang hinna ga chu la khawmna lai ding ahiu, a ti hi. Zia Lalpa bul a khawmtute haw zosia chun la khawm an muai ten, kumtuang â ding maw, la khawmtu hi ding i hiu ahi. Ziaziak ah chun mi khat in a gen a, khawvel thil ah i mu i chante haw zosia hi hun chawm khat â ding ahi. Lalpa min ah i nasepte haw zosia hi vang kumtuang dai ding ahi, a ti ahi. Ziaziak ah chun kumtuang dai ding, kumtuang â ding nasêm ka hi ti kihe in, biakin i kai tam ding ahi. Khenkhatte â ding ah chun chawlkâl khat ah ni guk sung a hun matte haw zosia kha, Pathian in khawvâk a piakte haw zosia kha kumtuang dai ding um lo mai thei. Hilele, Pathian ni zingkâl, Pathian nitâk kigin, nitâk thawle, nitâk ziltawp, nitâk ah kikhopna i neite haw, va kikhopna pen kha kumtuang dai dingte bep hi kha thei. Ahi ziakin, kumtuang dai ding, kumtuang kipâkman i channa dingte chu ngaikhawk zaw diak hitiu i ti nuam ahi. Ziana ding ah chun i ngaikhawk zawk sêmna ding ua chun biakin kai tam sêm hitiu, kai mun sêm hitiu tina hi mai ahi. I Bible in a gen a, biakin kai tamte haw chun van in go a kikholkhawm ui a ti chu. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na châng 19-na chun hitin a kizik a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na châng 19 ah chun, lei ah nget leh tui êk in a nêksiatna, guchate'n a sukvan u a gûk theinau ah hin la gu khol kiu in, a ti chu maw. 21 le hung sim theng ing ka. Van ah nget leh tui êk in a nêksiat theilona, guchate'n a sukvan u a gûk theilonau ah chun la gu khol zaw tau in. La go umna taphot un la lungthim u le um ding ahi ngal a, a ti ahi. Tunin zingkâl lam in sawm ah khatte haw, ahilo insung maichâmte haw, ahiloleh anchang hamte haw, ahiloleh thokit ni hi ziak ah thawlawm tuakte haw, nitâk lam tiang ah maichâmte haw, ahiloleh thil chuam chuam i tuakkhawmte haw kha, i nei zosiau lak ah sawm lak ah pakhat bep i piak uh hile le, zia chu tui nget, tui êk le leikhate haw'n a nêksiat theilona mun ah i khol uh a la hi lai zang ahi. Ziaziak ah chun thanuam sêm hitiu, maw, thanuam sêm hitiu, piak tam go zaw sêm hitiu, kikhawm tam sêm hitiu, zia chu Lalpa'n a doi, van a go i kholkhawmnau chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A pathumna dingin panga bep ahi ka gen guat tun tak ahin, a pathumna ding ah chun bang ziak ah biakin kai ding i hi vem ti leh tun tak a ding a pathumna ding ah chun Lalpa hung kit pai ta ding ahi ziakin, i Lalpa Jesu Khrista hung kit pai ta ding ahi ziakin biakin kai thanuam sêm hitiu. A ni a nai tai ti le het ua leh kitil hat zaw sêm un ei ti kha dan ei simnau Hebrai khan bung 10 châng 25-na khan ei gen ahi kha. Ziaziak ah chun a hun a nai tai, rapture a nai tai ti het ua leh kithada puai tiu, kithada puai tiu, ha pan in pang zaw sêm hitiu i kiti nuam ahi. Tunin rapture ahi lai tak ah chun bang la bawl lai tak hileh la nuam em ti kidong ta le hin, biakin ah um lai tak hi bang leh nuam dik aw, Bible sim lai tak hileh nuam dik aw, pauchap lai tak hileh nuam dik aw, maw. A leh bang hina'n hun i mang tam pen uh e le, pauchapna maw, biakin kaina maw, Bible simna a maw kiti ta le hin, ziate haw chu i hun piak tawm ma mate lak ah sim kham ngen ahi. Biakin kai, pauchap, Bible sim ti chu ka hun neisun lak ah ka piak tam pente ahi ti ngam i um diam aw tuni biakin kaite hi? Pauchapna, biakin kaina, Bible sim kiti zia pathumte hi dakkâl 24 sung a ding ah chun ahi si chu i mutna ding le khêk thai ti ve. Dakkâl 12 sung a ding ah zia pathumte hi ka hun piak tam pente chu ahiu ti ngam i um diam u le? Haksa thim i na maw? Haksa na. Bang bawlna'n hun i pe tam pen em ti le nu gen ding le he bêk lo di le ki um mai thei. Hilele Bible sim, pauchapna, biakin kai i ti chu i hun piak tam pen uh a la hi kha lo ahi chu, dam dan chu. Lawi leh pai chu i kimukhawm leh i holim tamna pen uh chu bang ahi di? Mi gensiat ti vel, van i doi maw, ahilole i sukkhâk phâk, i gen a phachuam ding leh um kei lo khenkhat, Russiate tawh Ukrainete kidona haw bang khu he ma ma ziang, a meithal matteu haw le he ma ma ziang a, holim pawl le kibei diak lo maw. I buaipite haw kha vak ngaitua tiam u. Tuzan hun ah hin, rapture hun lai tak ah i Lalpa Jesu Khrista'n ei kituakpi hun ah, ei vak kodaw hun ah i ngaituana ding khan i doina vem ti chu kingaitua dingin doi um ka sa hi. Lekha sim laite haw maban ding ngaituana, ahilole tu dinmun ah i dinmun ah i um chante haw ngaituana, sepna neite haw i dutyna haksat dante haw bang, nop i sak dante haw bang, ahilole khenkhatte haw chu a nêk thei nêk tui leh tuilo haw bang le ngaitua buai ma ma zi. Nitâk me tui leh tuilo vel buaipi ma ma, lungthim a thil dang le gel theilo bang le kibei lona lai chu khawvel chu maw. Ziate haw chu buaipi kham tak tak i sa na vem suapite? Kigel thak i tin, kingaitua thak i tin. A hun a nai tai, i Lalpa Jesu Khrista hung kit pai ta ding ahi ti het ziak un, i piak i ngaitua khawk ding uh poimaw pathumte chu, biakin kai, Bible sim leh pauchapna, ziate hi i ngaikhawk ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Bangziak a ziate chu ngaitua khawk poimaw maw i ti hileh, Johan lekhathot pakhatna bung 2 châng 28 ah chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Johan lekhathot pakhatna bung 2na châng 28 ah chun, Tu'hin chate haw, ama ah chun um zing tau in; tichun ama a hung kilâk phat leh ama âng ah zakcha lo leh hangsan tak ah i um theina ding un, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista'n taksa hi lopina taksa ei sâng danglam phut in, mitphet kâl lo chun ei sâng danglam phut hen la, ama âng ah ding ziang ding hita leu hin, i ngaituanate haw kha a zachat um diam? Ama i gelkhawk, i ngaikhawk lai tak hileh a nop ding da. Naupang neucha cha khenkhatte â ding ah chu rapture haw i gen leh le ut nailo maw. Tuni tâk ah ka hung gari ka hung nau in le ka gen u, naupang khenkhatte haw chu tablet le en kinei nailo ah rapture ding haw chu gen nai kiu ka nuam nai puai maw. Ahiloleh phone keima â ding le ken kinei chuam nailo ah rapture ding haw chu gen nai kiu ka nuam nai puai ti kha mut pawl bang le kibei lo ahi chu. Khawvel gam ahi ziakin kuama ka awimaw puai maw. Zia gual tawhbang chu naupangte'n le ngaituana um a, pitingte'n le bang bang he i ngaituanau chu. Lalpa âng a suan tâk, Lalpa âng a zakcha lo, kei ama âng a ding phut theina ngaituana kha nei hitiu i kiti nuam ahi chu. Zia na ding ah chun biakin kai hi a poimaw ma ma hi i ti nuam ahi. Bangziak a hapi zia chu gen i hem i ti leh kichian sêmna dingin Rom bung 14 châng 12na le hung sim ing ka. Rom khua mite kiang ah sawlchâk Paul in lekha a thotna bung 14 châng 12na ah chun, Chutichun i leng un Pathian kiang in eimau umdan chiat kiphuan ding i hiu, a ti chu. I leng un Pathian kiang in eimau umdan chiat kiphuan ding i hiu, a ti chu. Ei kodaw lai tak ah i umdan bep gen lo, i leisiat hinkhua mat dante haw zosia i kiphuan niu hung tung ding ahi, ti kha hetmil lo ding ahi. Thupuan bung 3 châng 11na lam kha le sim leu chin ei la gen ahi. Ziaziak ah chun hangsan tak ah i Lalpa i tuak ziang theina ding uh, i hi dan zosiate haw i kiphuan ziang ngamna ding uh, Thupuan in a gen gual ah chun min thak ei pe ding ahi ziakin min thak doi um tak mai i nei theina ding uh chun biakin kai tam hitiu. Aw nang thada, ei ti bang ma, van gam i chia tak ua leh kei min ding ah chun thada ei la kiti taleh a nuam de. Thukhat ah chun maw, van gam ah chun khuti thasiat lawm lawm a, khuti lawm lawm chule um ta ding hem e ti a ngaicham tak ah hinkhua mat ding hilo ahi. Van gam thu i gen gen leh, i veng ua mi khat in a gen kha le nalai e, Zawi, van gam chule kichim in a e maw, a ti chu. Van gam chule kichim in a e maw, a ti chu. Khawvel zia ti ahi, i utna lam lam i tai vel, i ut ut i bawl a le kichim sek ahi, vangam ah chun kichim in em aw ti leh ka ngaituana tampi sukha ahi. A hethiamlote'n maw, ka gen gual ah chun, Pathian in min thak a hung piak ding chu nang â ding bang ahi diam? Suakpha leh ginum la bawl phai a ti a. Min thak a hung piak ding chu bang ahi diam ti kha ngaitua kawm in hinkhua mang hitiu ti chu i gen nuam a. Lalpa kiang, Lalpa Jesu hung kit pai ta ding ahi ziakin, biakin kaite thanuam sem hitiu. A palina ding ah chun, khawvel ah hin thagau gâldote i hiu a. Thagau gâl zaw theina, thagau lam gâl do theina ding ah training mun, training ground lak lak ah poimaw pen chu biakin hi ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Mi phalote haw'n le biakin chu zana khat nei tei sâng ahiu. Mi phate haw'n le biakin chu koidan khat, standard khat kipia ahi. Ziaziak ah chun thagau lam gâl do zaw theina lampi um sun leh training ground poimaw pen mun chu biakin ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ephesa khua sawlchâk Paul in lekha la thotna bung 6-na ah chun hitin a la zik a, sau thim leh le vak sim ing ka e. Châng 10 pat 20 tiang sek hung sim ing ka. Ephesa bung 6-na châng 10 pat 20 tiang. A tawp pen in ka suapite haw, Lalpa leh a hâtna thilhitheina ah chun hat tak in um unla, Diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim in kivan un. Taksa leh thisan ah mêlmate tawh kimuan i hi pua a, lalnate, thuneinate leh zia khawvel thim chung ah vaihawmte tawh, van mun ah thagau gilote tawh kimuan i hi zaw ngal un. Ziaziakchun ni phalo ah chun la do zaw a, la zaw nung ua le kipuak lo ah la din zing theina ding un Pathian gâlvan bukim ah chun kithuam un. Ziaziakchun ding unla, la kawng uh chu thutak in gâk unla, diktatna awmphaw chun kithuam un. Chuleh la kengteu â dingin chamna chanchinpha but un. Zia zosia hi tawh ginna phaw chu lau inla, zia chun migilo thal kuang thei chu sumit thei inlau. Chuleh hukdamna lukhuk chu khuk in, Pathian thu thagau chemjam chu pan tau in. Thagau ah chun pauchapna leh dotna zosia'n hun tin in pauchap un. Zia ding ah chun mithiangthote zosia â dingin phatchuam ngai tak ah, thuak zo tak ah don in hung ngai zing un. Chanchinpha thugûk chu hangsan tak ah gen ding ah ka kam ka kat a, thu ka gen theina dingin ei pauchap piak un. Zia chanchinpha palai ding ah thîk khaubut ka hi ta ngal a, ka gen ding gual tak ah hangsan tak ah ka gen theina dingin ei pauchap piak un, a ti chu. Paul in Ephesa khua mite kiang ah lekha la thotna ahi i sim uh chu. I mêlmateu chu i he tau a, i kivanna dingteu i he tau a, ziate chu khoi tak ah zil di, khoi tak ah la ding, ziate chu khoi tak ah bangti matchâk di, sim di. Biakin, Bible i simkhawmnau, i zilkhawmnau hi a poimaw ma ma zing ahi. Mi khat in sermon a gen a mawk ngai ngai a kichai zing hilo ding, zia kha i kilâk ua, zia chu thagau chemjam ah i mat ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Mi khat in, kei chu Bible hawi le tam sim lo di, neucha sim ni sim kha het di, i het kha zui a zui thaw ziang di, sep a sep daw ziang di, tampi het leh kihe buai a ti. Zia chu hilo dai, zia chu hilo dai ka ti leh nuam bêk lo ahi chu ma chu ma. Zia chu hilo dai ken chu ka ti piak ahi. I hetlote haw le kidot ding, zil ding, het ding, mat ding ahi. Zia hi Pathian in neucha bep i zui ding uh ei pe nuam hileh zia zat zat hi zik lo ding ahi maw. Neucha bep i het ua, i zui ua hun sa ding hileh pêk khat tawh hi ei zik piak ding baihat gam ta ve tiu. Zia chu hilo ahi, aman zia ei piak ahi. Ziak ah chun zia i sim sek ding uh ahi, i zilkhawm ding uh ahi. Zia chu thagau chemjam ah i mat ding uh ahi. Sunday school ah i zil laite haw kha le, hun khat ni tak leh thagau chemjam ah hung pang thei ahi. Neucha la hin a lai ua bangma gual in, go gual in koi leu chun le long let nung tak ua leh, aw zia kha, aw zia hi, ti kha hung um thei ahi. Maw, zia chu thagau chemjam ahi. Thagau lam gâldona training ground, Training na ding a poimaw pen, i van matchâk dingte haw chu bangti mat ding? Helopi in mi chu a le lam in chemcha chawi in a le lam in la mêlma sat sat ziang lechin le but pua ven ti. Ahinla mat ding dan la het ah chemjam hiam tua gual a, a hiam lam ah la sat ahi chun sat lum ding la hi tina hi. Hi gual ah chun Pathian thu i zilkhawm uh, i hetkhawm uh, thagau lam gâldona zawna i channa ding uh training na hi ziakin biakin i kai tam ding uh ahi. A nung pen ding ah chun taksa leh thagau ah mani kithununna mun ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Taksa le thagau ah le kithununna chu a poimaw ahi maw. Kithununna chu taksa dingin a phachuam a, thagau lam ah, taksa dingin neukhat a phachuam a, thagau lam a ding ah chun hapi phachuam ahi dan Timothy kiang ah Paul in a la zik ta ahi. Ziaziak ah chun eihaw le thagau lam le taksa lam ah le kithununna mun ahi ti he in, kithunun hitiu, Pathian thumang ding ah kithununna mun ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tuni'n biakin hung kaite haw zosia kithunun lo hileu chin hung pua ven la tiu. Maw, ka nuam pua e, tun tâk chu e, ka um leh a nop bêk pua e, a sat tawh fan kizapsak tâng ka e, kizam tâng ka e. Kithunun lo leu chun hung lo ding la hiu ahi. Taksa hat in hat lo leng le kithunun kha Pathian in a doi a. Zia kithunun theina mun, kithunun ka hi ti het theina mun, biakin mun hi ahi. Ziaziak ah chun i in ah kipat ah taksa le thagau ah le kithunun zo, Pathian lam a ding ah kalsuan ding ah kithununna mun, Pathian lamkai a dingin ka kithunun ahi ti het theina mun ahi ziakin biakin i kai tam ding ahi. Tun tâk hun ah hin bangziak ah biakin kai ding i hi vem ti point nga bep ka gen a. Hetpitu sumpi nasazakte um kîmvêl ah um hi ziak un biakin i kai tam ding uh ahi. A panina ding ah chun Lalpa ding ah bu la khawmtu ah i pan theinau ahi ziakin biakin i kai tam ding uh ahi. A pathumna ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista mithiangthote pui ding ah hung kit pai ta ding ahi ziakin kithada lo in kitilhat hitiu ti i Bible châng simna khan ei gen ahi. Kitilhat sem hitiu. Chuleh a palina ding ah chun thagau lam gâldona zaw theina mun, i van matchâk dingte haw bangti mat ding a hem ti kizil theina mun, thagau lam gâlvan bukim tak ah kithuam theina mun ahi ziakin biakin kai tam hitiu. A tawpna chun taksa le thagau ah le Pathian doi lam in ka kithunun hi ti i suklat theinau leh ka kithunun nai ti het theina um sun chu biakin lam zot ahi. Ziate haw chu i hinkhua i mat theina ding un tawmchai genteu chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ing ke, kipak e.